Bala Ken Rosas. Tinapalabas saan ngayong kali dagiti binilin ni Jeremy tibangkay ni Vanji. Imbel lang dalatan da ito'y no sa dino a lugar. Tinarigagay mo da Jeremy kan Emily ngagbakasyon da pay lang ije Amerika tap numaliklikan da ti kaso amabalin asang wenda. Sakbay api manaw da at dapay tao a kinasarita ni Jeremy iti telepono. Iti pan nakapaisidong ni Joyce iti Witness Protection Program. Ad-adda nagagaran ang makalibas da ito'y ket kinidaw na titulong ni Michael. Kabayatan na, nakaawat mat iti awag ni Alexandra iti telepono nga awanin ni Joyce iti safe house. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. No talaga nga ayatam ni Joyce. Saan mo ay sakripisyo tibiyag na, Michael? Amom kadino kasano kapag gadday to'y apasama. Amok, iso ajak marami dayta ka ni Joyce. Iso asandak apabasulan. Rabiin, di ka di pa'y makaturo? Umuna kan. Kachat ko pa ni Raul. Saan ka pa'y lakadi, ana uma? Aldaw kan rabiin. Day talat na nakapsat mo ti kanayon mo akatsyat. Masapo lang matutukan analayag ti pinanawan ta negosyo, Emily. Kaslawan pa nagtalak mo, iti kapsat mo. Bilbili na lang analaying. Ti hard disk anayawat kinkwa na iti. Nasken ama idulin analaying. Sensitibo dagiti impormasyon ang nakakabil ijay. Okay. Umunak nga roda na maturog. Sumaruno kan tulangan. Katsapay na kuma, taibagat ti kapsat mo tipod no. Amumatan, nalaing nga agulbud day jay. Saan mo't siguro itan? Nasken nga agbalbaliwan. Tadakkel ti responsibilidad nga inpaimak ken kuana. Apay akas ti panangkit-kitam kanya, Sir Darius. Apay adi mo pay lang ipudno. No sa dino tinang ipanam ken ni Joyce. Imbagak mutan kada kayo. Awan amok iti panagpukaw na. Agturong kami iji probinsyada. Amo Michael, nataktak ti investigasyon mi. Gapo iti daytoy a panagpukaw na. Mapan kayo lang, sir. Pasat ti trabaho yu dayta. Iti kan nito amaan mo ang mga ilamlamang mo ni Joyce. Sakti kang unan unay ang makalaban mo. Ibatam ti kwelyo ti badok, sir. Matakwatan mi matlang ti kinapud na. Aramidon nyo ti trabaho yu. Saan asyak ti pangidas ala nyo itungat yu, numapaay kayo. At dayo man yun dito abiyahe ta, Alexandra. Sa paijak kabisado dito alugar. Adigam ko, mama. Surutan ta daytoy. Kasla kahit ko apat yan. Ngawan amo ni Michael iti panagpukaw ni Joyce. Maamon ta dayta. Apaman ama kasangpot ta iti balay ta. Amangan no nagawi iti ayan ti pamilya na. Taday ta tinabayagan akid-kid dawan na. Sapay ko mangharot na masarakan tayo dyan. Sa dino kumapay ti sabali apapanan na. Malaksid lang nga. No nagsublimanan ijay sigot ang nagkapon na. Imposible daytan, Alexandra. Agsubli manin. Idinto ta pinarparigat na lang arudan. Iti ayan ti waiting shed. Yin inayad matilugan. Adda kalsada apag naantap numadanon ta ti balay da Joyce. Amangan no daytoy a kalsada. Padasam. Nasken ang makasangpot tayo di balay ta. Sakbay ti sumingan. Atoy di kape. Kasapulan nyo daytoy, talalamiis diti a lugar.
Agyaman kami, nana. Ay, dispensarin yun ti asawa. Tulang nga minan. Masapul nga ipukaw mo ti ibagam ken kuana. Da kayo ka di tinaganak ni Joyce, tata? Buridak mi ni Joyce. Naggraduari ti sekretarya. Ang kalpasan na naggraduar, pimanawaling, gaputa adda ka no ti pagtrabahuan na ijay syudad. Adda na buong ijay kusina. Inakitaan. Nana, tulungan kayon amang pidot kadagiti na buong abaso. Kadayon na kastoy ti mapaspasamak kanyak. Sipod pinanawan da kami ni Joyce kat saan na nagsubli aging gaita. Aging gaita. Kaya't naasawan. Pulos asaan anagaw-aw. Ay, bayamo nanak ko. Siya kung ti makamo amang ikat itinabuong abaso. Asino kayo kadi? Gayam yo kadi ni Joyce nga anak ko. Anya tinaybagakan ka tilakay. Nagasawa ka nun dagiti kakabsat ni Joyce. Ngem, adayo dito iti balayda. Awan dito ni Joyce. Saan anagawin? Damdamagan ti lakay. No kadwatan ni Joyce. Pagarupan da no gayem ta. Sa dinungarod itan ti ayan na. Maasyanak iti na. Or-orayan na ni Joyce. Dagiti ang klase ti pamilya ti punpuntirya ang dagiti sindikato. Gungun dawayan dati kinarigat ti panagbiagda. Amom Alexandra. Adu ti saludsod ti lakay. Maawatan da nga ta. No ibaga ta tinagbalin na trabaho na. Agi na natakit din. Rabi, masapat tapay nga agbiyahe into nila. Adda ka din ni Joyce, ijay balayda. Awan, saan pa'y anagaw awit sipod ini? Angam nagturungan ni Darius ijay safe house. Barang adda maala na makatulong iti investigasyon. Amok amaladingitan ka unay itinapasamak, Michael. Dayta, katno talaga nga awan ti ammom iti kanla at apanagpukaw na. Inlibas ko la kuman. Idi kinid daw na kanyak na ilibas ko. Anya, Sakbay na pasamak ti panagpukaw na. Kinasaritanak. Kinid daw na atulungak ngaglibas. Kaya't na kanun nga gawid. anya tinaramid mo. Kung nakasaan na mabali na pumanaw. Tagpagat ti biyag na. No inlibas ko la kuman. Saan ana aramid da ito'y? Ammom asaan ta mabalin nga ilibas. Gapot na saan pa'y analpas ti investigasyon kan kwa na. Ad na magpagatibiyag na, iti daytoy nga inaramid na. Adaytan ni Darius. Sapay kumatad da impormasyon anaala na manipod iti safe house. Igam kon ti ala ti CCTV camera. Manipod iti lugar. Sige. Aday ta. Makita yu ditan dagiti pasamak. Nasibngat. Awan tinakadidilnaw iti dayta arabi panagpukaw ni Joyce. Kaya't nakadiasawen. Ngawan ti maala tayo nga ebidensya iti data video. Saan nyo kadi anadlaw? Ada nakita ka tao. I-rewind tayo. Tapno makita yo. O sige. Wan. Adda tao itirwar akas lagor oray. Dayta at tao tinapan ng dadaol iti tawang ayan ni Joyce. Michael, mabalin mo ka di nga i-close up.
Tapno mabigbig tayo no asino dayta. Mabalin ka di ang mabigbig jay tao anang uray kini Joyce, Michael. O sige, padasan tayo may close up. Barang adda makita pa kabigbigan kan ko na. Oh, Ah, aday ta. kita niya. Kasla agam ammo damat kini Joyce. Naging narakop dapay itirwar. Sakbay api manaw da iti day talugan. Kaayan ayat na nga ta, day ta. I-post mo, Michael. Kaya't ko akitaan analay. Oh, aday ta. Nakapost kan close up. Anyat panag ko na, Alexandra. Mabigbig mo ka di. Kasla mairo pa akong day ta lalaki. Michael, malagip mo ka di pa'y. Wen, iso day ta. Malagip ko tiro pa na. Anya ti kahit yung asawan. Nakakitaan nyo iti dayta ang lalaki. Araramidem ka di madlang nagitibilin ko kan ka, Rahul. Apay, awan ka diti panagtalak mo kanya? Lumabalin ko ma. Agsubliak dito Pilipinas. Ngam na bagad. Aramidak ti amin nabilin mo. Step by step. Tapno awan ti makunam. Di mo baybay ni Tiago, ha? Dakkel ti maitulong na dayta. Imbilin mon kanyak dayjay alakay. Sakbay api manaw ka. Saan ka di? Agsigsigurado ak lang. Enjoyam ka diti bakasyon mo dita, Manong. Di mat kaduan ti girlfriend mo? Iso nga ag-enjoy kayo kidi. At iti video na ala iti naudi pa nagkita yo ka ni Jeremy. Anya ti panag ko na, Alexandra. Kitaan tayo anaimbag. No agpada ti lalaki anak kita tayo akadwa ni Joyce ang naglibas. Itataawan ni Jeremy. Dahi tamot ang lalaki ti simukat kan kwa na. Oh, kitaan kan ikumparayo iti lang ati videos. Anya ti panagkunam Darius. Agkarkaro pa da ka di. No kasta. Ti lalaki ang nangyawatan ni Jeremy iti hard disk. Kat isumat lang ti lalaki akadwa ni Joyce ang naglibas iti safe house. At datan dito Amerika, Jeremy. Ngam ti panunot mo, at dapat lang ijay Pilipinas. Pampanunutak namin dagiti negosyo, Jay. Mangmangag ko ngamin ti panakisarita mi ti kabsat mo. Kasla makaungat ka. Natangkan kami ti ulo, Jay. Masapul nga ulit-ulitin dagiti palagip kang kuana. Jeremy, enjoy ang takit diti bakasyon ta diti Amerika. Kasano ang ma-enjoy? Madandanaganat. Amang ano iti panagsublik iti Pilipinas, awanan dagiti negosyo. Sigakit ni Mat. Pagdandanagam tabagim. Oh my God! Agpasyar takit di. Lipatan pa lang dagiti problema nga imbatim ijay Pilipinas. O anya, mamati kayo nga awan pa kay naigak iti panagpukaw ni Joyce. Iso sandak ko mapagsuspitsaan. Apay asimurot ni Joyce iti dayjay ang lalaki. May salaan ti masigurado kiti dayta. Adda relasyon da. Jak pulos na damdamag no adda kaayan ayat ni Joyce. Tila ang malagip ko. Dinamag na no single ka pailaan. Sana masungbatan amin dagiti saludsudyo. Jak la pagarupan nga adupay dagiti duldulin na asekreto. Nasakit anak manan nita. May kadwa na gundaway ang nasakit anak itinagan ni Ayat. Di ka madanagan, Michael. Agkita kayon tupay kini Joyce. Di ka mapukawan itinamnama. Iti dayjay ang nakitak. Ituloy ko pa ingatan nga Ayat.
Inaklon kong tinapasamak kan ko na. Ngamjak metin siguro maaklon. Amalaksid kanyak. At dapay gayam sa bali, akayan ayat na. Siga ka di baro abos ko. No awan ti kabsat ko, siyak ti surutan. Amin nga ibagat, surutan. Kabsat mo gayam ni Boss Jeremy. Wen, kanayon ti panagchat mi iti kabsat ko. Kadyak mo, no apay akanayon nga ibilin nakakanyak. Adda nga min nagsaritaan mi ide. Agur orayak lang met tigko signal manipod kan ko ana. Tapno rogyak ti patpatrabaho na kanyak. Tiago, ammom ka di. Manmanong agtalag ti kabsat ko. Adda ka din go signal na. Awan pay. Imbaga na lang nga pagsaganain ka. Sika, boss. Awan ka diti paramid mo kanyak. Awan pa ita. Nasingpet kan sa kumpara iti kabsat mo. Kasta ti panagkunam. Tiago, di nakpay am mo. Nagorderak man ni ti arak ngayon naman ta, sir. Boston, medyo timaman. Agawit takit din. Kaslakag dadamo. Kaya't kulaan na makalipat. Dito iti kanayon ko ako panay. No kaya't kong ag-unwind. Aga-asong tinapasama kanyak. Namidwa ako na nasaktan. Michael, dito'y kalahay. Adalamapan ko kitaan. O panan na nga ta. Ang mga manda na kurso na daan na, chicks. Iso tayo JT lalaki ang nakita ni iti video. Nakatugaw iti may sa alamisan. Dahil inasit gano'n nag iti babae. Si Makalay. Naskan ama-amwak ti kinasya sino na. Ni manong Jeremy na ito yung mawawag. Kita ipay nga umawawag na ito eh. Sungpatak man lang yan. Hello? So di naman ang kayan mo ita. Inay nga awagan ka. Dito'y lang. Anya na gitimang-mangang ko. Ha? At may babae. Ako, manong. Medyo ag-happy-happy magdatao. Kita ang data. Kung ang nga da ka itay di opisina. Nga madda ka maggaya may beer house. Nga. Masapol ka di nga ibagat amin kan kati papanak. Masapol ang mamuak. Dagiti kwarta gas-gastusam ka dagiti bisyom. No, narigan. Kurang pa ito kastangdan ko. Sana kas karina ti responsibilidad ngayon batim kanya. Amo ko no asino deje a lalaki iti video, Alexandra. Asino? Raul. Raul tinagan na. Kabsat ni Jeremy. Sigurado ka? Wan. Nagdamagak kadagiti babae nga in table na. Ngam apay asimurot ni Joyce kan ko na. Anya ti pakainaigan da adwa. Apay ngagpilit ka pa ilang nga agawit ka dagiti naganak mo. Saan ka kadipay akong tintoy ti sibay ko? Ha? Hindi mo lang mo dagiti napasarak iti mati kabsat mo. Ni Emily tinang parigat kan ka. Saan ati kabsat ko? Pinanawan nagpay. Binaybayan na. Saan ka binaybayan? Di mo lam mo. Kanayon nga awagak ni Manong Jeremy. Damdamagak, no kasanukan. Diyak kaya tamaman ti kabsat mo ngayon libas na kiti safe house. Asino mat nga minti mangibaga? Sekreto talang da ito eh. Agyaman na kiti panang tulong mo kanya. Ti panangirwan mo kanya kiti safe house. Di mo lang amin mo. Napigsaak kadagiti agbambantay iti dayja a safe house. Anya?
Nagbayad na kiti kalagatan. Iso na ipanaw ka. Anya, makitam itan no kasano kabilag ti kwarta. Agbalinto nga talaped kada Darius ken Alexandra ni Raul. Gagayem. Di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo ang napaulwan. Bala Ken Rosas. Bala Ken Rosas. Tinapalabas. Nagturong da Darius ken ni Alexandra iti probinsya da Joyce tapno siguradwanda no at dayjay ni Joyce ngam napayda ta saan anagawid daytoy. Saan mat ama italag ni Jeremy ti negosyo nga imbati na iti kabsat na ani Raul. Baban iti closed circuit television wenno CCTV. Nabigbig ta Alexandra ti lalaki anang tulong ken ni Joyce. Namuan dabay akabsat gayam daytoy ni Jeremy ang nagbalin akaayan-ayat ni Joyce. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Saan na kuman nga ibati pa'y Raul? Saanen? Agnanayonan nga dak iti sibay mo, Joyce. Kat na pumanaw ka? Kitawag nga isurot nakmatan. Anya pumanaw sasawam. Adda akon. Kat saan ako na pumanaw. Tandaan am dayta. Iso asaan ka madanagan. Awan timangan ano ken ka dito. At iti personal information ni Raul. Graduate iti computer. Ordinary laang mat dagiti information may papankan kwa na. Anya nga ta tinangayatan kan kuana ni Joyce. Taapay nga isumutan ti simurutan na. Gaputa nagkadkad ka, itikid daw na ken kaatulong am makalibas. Lumakitak lang daytoy a lalaki. Sana ngagdua-dua amang buong itiro pa na. Ti panunutom ita. Kat no kasano amaalam kan kwa na ti hard disk. Nga impaidulin kan kwa na ni Jeremy. Daytay ta tidak kalaparikot tayo. Nga mamatiak. Mabalin latta nga ramatin ni Raul tinasao a hard disk. Tapno mangiwayat iti na duma-duma a krimen nga dapa kay naiigan iti internet. Papayaban na ka no, Boss Raul. Agtugaw ka, Tiago. Adda na patig-una ya pagsaritaan ta. Bilin ka ni dayta ni Boss Jeremy. Saan? Siyak timang bilin kan ka. Kat danggam analaing dagiti ibagakin ka. Anya dayta? Isaganam tibagim. Tadda kam abalay. Amangan mo to agpaggadak dita. Anya ti aramidag. Pumatayak iti tao. Saan? Saan ka pumatay? Sarkam dayjay abalay. Taalaam amin dagiti napapatay nga alikamin da. Kang runaan ka dagiti kwarta ken alahas. Maawatan? Sa dino ti ayan dayta abalay. Joyce, nakapili ka din iti kayat mga gatangan para kan ka? Kaya't mo asawan. Ag-online shopping ta? Iso nga ron na pagpilpilyan ka. Ay ngam nagngingi na dagiti bayad na dagiti a produkto. Kabaalak abayadan dagita. Apay, awan ka diti pa nagtalag mo kanyak? Oray mano? Uray mano. Sige, agpili ka. Tapay deliver ta dagos. Badbado. Kan sapatos. Dagita, di kayat ko. O sige, ibagam lang noon niya ti kayat mo. Taiso ti orderan ta. Nagbaligi ka, Tiago. Nalaing ka talaga. Kasano na amuam nga awan tao ijay abalay. Kan adu dagiti alahas ijay unag.
Saan na masapol ang mamam dayta, Tiago? Tibi nga ikaw. Itad mo na dagos. Siyempre. Kat, adukan ka. Kas tati kayat ko. Sige. Ibagak tumanan kan ka. No addan to sa bali asar kam abalay. Sige, ibagam lang kanya. Adun tupay, Tiago. Di ka madanakan. Dakdakkel tupay ti mabingay mo. No dakdakkel mat ti matakaw mo. At ti pagiwarnak itangal daw. Basaom ti linaon na. Alexandra, dati may itay nga gina. Natakawan da ka no. Isa day tati kayat ko basaam. May kadwan day ti areklamo ang napasama. Kang runaan ti panagtakaw. Iti may sa akolom iti day ta pagiwarnak. Natalantan ti writer ti connection ti akibong apanagaramat ita dagiti agtutubo iti Facebook. Kat kadagiti may nagreklamo. Kadwa da dagiti anak da. Kat may sa ti sungbat da. Aktibo ang talaga dagiti agtutubo iti Facebook. Dagitoin dagiti makun ko na amahilig nga ag-selfie. Picturan da dagiti bagbagida. Saan to i-post ijay Facebook da? Kat didakas na. Saan da may private dagiti impormasyon da? Isa nga maamanlat ta dagiti hackers kan kriminal. Dahil takit ipagdaksan na. May pablock amin dagiti sensitibo nga impormasyon. Agraman ti kompletong address da. Dahil tamat ti pampanunutak. Amangan no saan ama kontento dagiti kriminal at akawan dagiti babbalay. Ket serkandan dagiti dadakkel nga establishment. Joyce, na-deliver amin ang dagiti in order mo. Kunaktumat kan ka. Saan ka apulos amapaay? Kompleto dagiti orders ko. Oray sakmet. Dagiti order ko nga electronic gadgets. Nakaayayat man. Ada natin nagmo a card. Credit card dayta. Saan mo ako ko data a card? Ita ka kadila nga makakita iti credit card? Ngamin. Kasla foreigner takin ko iti data credit card? Kasano anapan kan ka? Uso ti kastoy ita, Joyce. Kita mo't adag iti magics ko. Makapag-shopping ak iti online, baban iti credit card ti sabali. Maalak dagiti amin a produkto akayat ko. Ngem saan asyak ti agbayad. Anya? Pinayaban kayo, Madwa. Tadda kayat ko nga ipakita kada kayo. Anya data, Chief? Kitaan nyo ti screen iti computer nga usarak dito yung opisina. Nahak ti computer yun, sir? Itala nga mapasamak ti kastoy. Nadiskubre iti inlukat ko. Ladawan mo ti babae ti nakita kiti screen. Talaga ngayon matakin dagiti hackers. Amangan mo't no aminan a computer dito opisina kat nairamanan anahak, sir. Tidamdamagak. Kasano kumaana sa rak ti hacker ti website tayo? Kan anya ti kayat da nga ipasimudaag iti kastoy nga aramidan da. Di mo ibusan ti kwardag iti panag-happy-happy lang, Raul. Oh, come on. Kwartak ti busbus-busek, manong. Amabukan. Awan ti amum a trabaho. Kailangan gastos iti awan kaskan na ti aramidan. Sigurado ka kaditi day tangay baga, manong? Saan ka ngagsaw iti kasta? Amangan no into nagsubli ka dito yung Pilipinas. Ket nabakbak na nga kon, ngamsi ka. Asino kuma ti mangalakan ka? Uwano anya kumakumpanya ti mangalakan ka? Di kan tupan nakaturpos iti kurso. Di naktagibasitan, manong. Milyon-milyon ton ti may gamak a kwarta. Saan nagpaiso ang nagturpos iti kurso?
Ngem, sakton ti sumaruno, abigbigan da a computer wizard. Agalwad ka, Raul. Naibagat mo kan ka ti rason no apay nagbakasyon kami ka ni Emily dito Amerika. Amok ah. Ilamlam mga dagiti agent. Saan ka di? Takrot ka gaya, manong. Di kag sigurado. Nasiglat dagijay. Kitaan ta. No asino kada kami tinasigsiglat. Ken nalalaing. Ano ti mapaspasamak ken ka, Michael? Kita man dagiti computers dito'y opisina tayo. Nastrakan dagiti hackers. Naperdin dagiti files tayo. Gapo ka dagiti agwarwaras a virus. Sir, Sana na malukatan dagiti files dito'y opisina. Naperdida aminan. bayam, sir. Kitaak no niya ti mabalin ko nga aramiden. Sikatin namnamaan mi dito'y opisina. No may papan iti computers, Michael. Isong aramidem ti amin nakabalam. Tapno masolusyonan da ito'y aparikot. Amok dita, sir. Pues, aramidem ti trabaho. Sakbay ngagsaknap da ito'y a problema. Aha. Enter. Aday ta. Naiwaras konti kapag gadan a computer virus. Nahak kumeten. Dagiti nagduduma a website. Nalaing ka talaga, Raul. Si kanton ti bigbigan da a computer wizard. Awan ton ti makabakan ka. Babani ti amok iti computer. Mabalin ko na sir Ken. Dagiti sensitibo a computer accounts. Awan ti asino man a makalapad kanyak. Nasip nga tan amay ka na. Sobrang data pa nag-overtime mo. Sa anak pa'y nga gawid. Itay ka pa'y anak katutok dita computer mo. Yak namin nagustuhan tinaibaga kanya kitay ni Hepe. May papan ka di iti pan nakahack ti website tayo? Ken pan nakaiwaras ti virus? Kuna na siguro adya ko na aramidan ti trabaho. Michael, adda oras ti panaginanakan panagtrabaho. Di mo kumamat abuson ti bagim. Adda pa'y matbigat ah. Sa anak nga ginana. Aging ga sa anak ka makaalay ti impormasyon ti kinasya sino day taa hacker. Panagkunak, nauyuyong ita daytoy a hacker no ikumpara ka dagiti imunan a naimbestigaran tayo. Kita ininutan a nasarek na dagiti daduma a website. Anya nga tapay ti sumaruno nga aramidan na. Among Jeremy, main-enjoy ko ti panagbakasyon ko dito Amerika. Adun dagiti gagayam ko dito ay. Kasta ka diti kayat mo abiyag? Inaldaw ka arumwar ang mapanag-shopping. Of course! Kasi ti biyag dito'y Amerika? Nawayang aramidam ti kayat mo. Apay at di mo panunutan abisitahan dagiti naganak mo. Iti Home for the Aged. Agbay-bayadak! Tapno asikaswan da ida ijay, Jeremy? Kasla kayat kung tagsubli di Pilipinas. Nagbiit ka matan anaoma dito'y? Narigat tagtalagtatan ka ni Raul. Sa bali ti kayat ng aramidan. Talaga ka di aday tati pagbutbut ngam? Wano? Mabuteng ka nga ang mga nudumtang tuti panawan anabakbak ng tikabsat mo ngam sika. Di kagsaw iti kasta, Emily. Tasan to ang mapasamak tayta. Okay. Dito tapay lang arod. Napudot pa lang ti mata dagiti agent kadata. Iso bye-bye ang pala ang tikabsat mo ang mga sikaso kadagiti negosyo ta ijay Pilipinas. Kita ang Tiago. Kaano lang idirugyak da ito at trabaho. Ngam, nakagatang akong itinginginay na lugan ko.
Nalakati kwarta kan ka. Tanalain kay ti computer, boss. Ken narigat da atiliwan. Sa dino ti papananta. Tiago, makitkitam ka di day tadakkel abalay? Balay tibak nang dayta. Sarkam mananday ta. Negosyante dagiti aking kuko iti dayta. Kat kanayon da arumwar. Kasano nga mong dayta? Baba ni ti computer, Tiago. Ado ti maitulong ti computer. Kaano ti kayat mo pa ng sarag ko iti dayta balay, boss? Taimingam norumwar dagiti agasawa. Nga gindag iti dayta abalay. Sa dino ti ayan mo ita, Alexandra? Adaak dito opisina. Apay ngin mawag ka? Adak ita dito balay dagiti agasawa negosyante ang natakawan. Agsa sa runon day tama paspasamak. Wan nga rod. Kat ang mga nuado pa'y dagiti saan ang may report. Naskan apanunutan tayo. No apay analakaitan ang maiwaywayat dagiti kakasto ang klase ti krimen. Talagan sa parigatan nakday to'y ahakar. Diyak pulos maka-access iti operating system. Kaya't nakadiasawan ang nalalaing day to'y nga mitisyak. Sana mabalin. Sana ka maturog aging kaadyak makala iti impormasyon no asino day to'y ahakar. Kasano no kalata sumang pati kabsat mo? Awan ba'y matimbagbaga na akasta? Kabutang ko ni Jeremy, amom dayta. Saan akas ka rin na dagiti inaramid na? Apanang parparigat kanyak? Relax. Saanan ang maulit dagi jay? Iso adi ka madanagan. Sa dino ti papananta? Agparami daklang iti peke nga ID dito ay. Amumutan. Kasapulak ti ID no kasta nga ag-online shopping ta. Kasta ka di? Kayat mo mati ag-online shopping, saan ka di? Iso akadwaan na, iti da ito'y apag na. Ado nga lahas ken kwarta ti naitaray ti agtatakaw iti balay dagiti negosyante. Kunam nga trabaho dagiti aking balay, idi mapasamak dayto eh. Wen, ket nilang babaunin ti adda. Ngam saan na nakadlaw? Gapot ta kadagiti agundaway, at kasarsarita na iti cellphone na. Kita ang TFB account ti Mrs. Nakapost dagiti agkakangina nga appliances. Kastamagtan dagiti alahas aginat gatang na. Isumat tinadlaw ko. Dayto ti amok anang gapuan da ang kriminal ang nagaramid iti krimen. Kasmat laang dagiti imo na akaso. Kan daytoy pay. Agmay sa ti suspek asimrak iti balay. Talaga natural. Pudno dayta. Wen gayam. Ni Michael. Kumusta mo ti trabaho na? Adda ka din maala-alid manipod ken kuana. Pampanunutak lang. Numabalin nga ramata ni Raul ti kinalaing na iti computer. Tapno masiiman na dagiti kontrabida nga agent. Jeremy, di mo ko matadaalan ti aldaw ko. Adayo ti ayanta. Ngam dagi jay pailang nga agent ti pampanunutam. Saan nga agtal na tiniknak? Aging gaasan ang maikat iti dalan ko, dagijay adwa. Kat? Anya nga ro ti planom ita nga aramidan? Makamu ni Raul. Tapno pag numarakmat. Nasibibiyag pa'y kumaday di mami. Iso kumatikad-kadwak itang mag-shopping. Pasyarak man kit di dagiti lugar papanan mo iti. Barang mailiw-liwag ko ti iliw ko kankwana. Kasla amok jay babae ang nakatakder iti day ti abanda. Kasla ni... asit kak. Kalaat ang nagpukaw.
Nagadong amin at tao. Napanan na nga na. Oh, sa ginungatan dayan na. Nakita na nga ta. Iso ang nagdardarasan apimanaw. Asino tinakita ni Alexandra? Agbaligid ang ata amamuan no asino ti hacker. Gagayem, di uliwain na dinggen ti tuloy tinobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon ken musika. Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kanday Toing Estasyon. Bala Ken Rosas.